Ada ayam juga nih. Guys, ayam guys. Kecoa Dot. Usir Dot. Mana? Aku nggak berani sama kecoa. Itu enggak pakai batu kek. Kasihan lah ayamnya di tempatnya ada kecoa. Bangke nih kecoa. Kita harus susul sapu. Ini jijik banget bang. Paling jijik gua sama kecoa. Pegang kamera. Sebelum kalian menonton video ini, jangan lupa kalian subscribe. Karena subscribe itu gratis guys. Nggak ada ruginya kalian subscribe. Oke guys, welcome to back my YouTube channel. Kali ini kita mau main burung dara. Tapi malam. Ya sebenarnya nggak main sih, cuma ngasih umpan. Oke, kita lanjut aja. Di sini bukan burung dara doang ya, ada ayam juga nih. Guys, ayam guys. Kecoa Dot. Usir Dot. Mana? Aku nggak berani sama kecoa. Itu enggak pakai batu kek. Kasihan lah ayamnya di tempatnya ada kecoa. Bangke nih kecoa. Kita harus susul sapu. Ini jijik banget bang. Paling jijik gua sama kecoa. Pegang. Kabur Dot. Makannya habis ayamnya. Kita kasih makan dulu. Buset, di atas nih tempat makan. Tadi Hah? enggak ya, ini kotor tuh. Iya. Ini ngotor gila. Aku ini coba nih. Udah kasih makan nggak? Apa ayamnya? Ayam, iya. Ntar dulu ada tempatnya. Iya. Bismillah. Ayam kan dapat gede ya. Gue jadi nanti mau nyara ayam gede. Ada ya? Kebanyakan loh. Dikasih segini kebanyakan loh. Bentar. Pegangin lagi. Minum ada, makan ada. Sampai pupnya juga ada. Tahu pup gak Dot? Nah, kalau sini nih ada yang Megan. Kita ambil. Sama. Ini belinya di lapak tukangan. Bisa dilihat. Selera rapi. Ini ada cewekan juga ya. Ceweknya lantong. Ini ya guys. Tuh buntut kipas. Itu ngegas ya. Masukin aja. Udah bekur ya guys. Ini sepasang. Di bawah juga ada lagi nih. Di sini ada lagi sepasang. Ini yang jambul sama yang coklat. Jambul cowok, yang coklat cewek. Coba kita buka kita. Bisa dilihat sayapnya guys. Ya, gila minumnya. Tumpah ya. Yang ayam sumpah. Ini cewekan. Yang jambul ada di dalam. Ini lagi diinin, lagi Untuk rontok dikawinin. lah. Untungnya pada rontok lah. Untungnya rontok. Lihat nih. Susah sih. Itu ya jambul lah ya. Nih, Jambul. kelihatan jambul lagi. Ya. Ada lagi blorok sama cewekan yang coklat.
Itu udah giring guys. Itu lagi apa tuh? Pedip-pedip aja. Lagi apa tuh? Pedip-pedip aja. Nah, Ini pengen mati. Terus batanya apa? taruh. Yang lain minumnya tumpah lagi nih. Ya betul banget tumpah. Tumpah. Kasihan kalau kita aja biar minum. Bisa puasa dia guys. Senin Minggu puasanya. Enggak. Pintu dikunci. Oke, begini aja. Nah. Kita kasih lu. Ini kasih. Pojokan. Udah gitu. Yang blorok lagi di basic. Impannya kita taruh atas. Blorok nih. Lagi di basic. Ini kandang 02. Tuh nggak ada burung. Kanan kiri kosong. Mau naruh burung? Ntar katanya Denny mau naruh burung sini. Mau naruh burung nggak? Tapi burung Denny cuma satu ya, cewekan doang. Ini kebun nih. Ntar sini nih kandang burung lagi nih, udah siap peti. Terus itu kandang burung lagi. Kita kena burung dara. Ini jagung habis lagi tuh. Satu biji. Nggak ada ininya. Bisa di motor ke depan. Ini ganjil pakai batu ininya. Gaya. Ini kandang yang jambul ya, tapi misalnya cewek kan dimasukin ke kandang yang jambul. Yang jambulnya marah, makanya kita pindahin ke kandang blorok dulu nih. Bloroknya dibesek nih di sini. Supaya lebih tenang ya. Iya. Gila. Ke saung dulu. Lighting habis lagi baterainya. Betul kan tuh habis. Bangke. Enak banget kayaknya sini ya. Iya, adem banget. Antum kan? Tidur. Samping pohon nangka tuh. Jangan. Ntar ininya keluar, saudaraku keluar. Enak di sini adem. Bisa lihat udara. Tidur malam-malam. Iya. Kalau ngerawat burung dari sini ya nggak bakal hilang. Serius lo? Soalnya di sono no. Di sana Udah ada gerbang. Sono jalan buntu, itu kucing. Nggak tahu ini kucing siapa tuh putih tuh. Kucingnya warna putih, cakep. Kapan lagi ada kucing putih? Kalau gua tuh sering nemuin kucing warna hitam. Ya sering banget kan nemuin kucing warna hitam. Kalau warna putih jarang. Nih ada lagi nih. Ada kali ya kucing blorok. Kucing blorok. Warnanya belang-belang. Cipi nih buat nobar bola enak banget nih kayaknya nih. Piala Dunia. Iya kan semalam jam 2 ada bola. Iya, Madrid lawan ini ya. Apa sih? Barcelona, ya kan? Iya kayaknya. Iya Barcelona. Gua ngeliat kayak Jam 2. gua ngeliatnya pas ini sih angkat lawangannya. Wih enak nih. Adem ya Dot, asal malam Dot. Asal siang kayaknya Panas banget. panas. Ini buat tiduran enak nih. Coba Dot tidur Dot. Enak tuh. Ini kalau dia nih tidur sini nih bisa pules nih. Dingin banget. Dingin kan, enak banget kan? Ini padahal bukan puncak, bukan apa, enak dingin. Ini adem. Tapi kalau tidur sini resikonya nyamuk, terus digangguin juga lah. Pasti ada yang ganggu. Soalnya belakang sana no kebun nih. Tuh, yang tempat burung dara. Tuh kucing siapa sini ya?
Cakep tuh Ini kucing. pernah tidur sini. Belum pernah, belum ada yang tidur sini. Belum ada, Begadang gitu nggak? belum ada. Ini kenapa? Itu lebih Tuh casan udah ada, colokan udah ada. Itu colokan tuh. Pokoknya sini ajib lah, enak adem. Nih, buat ini lagi kan nih, komedi. Komedi Bodrik. Nih peran Bodrik nih yang berperan sebagai Bodrik dia nih. Mantap. Ntar buat lagi ya kapan-kapan ya. Tapi jangan toksik. Ngomongnya nih kadang-kadang lupa mulu. Udah dibilangin jangan ngomong kasar, lupa. sering. Tiba-tiba bablas be. Ngomong apaan tahu dikata. Komen yang mau bikin inian komedi yang lucu ntar adalah pokoknya jangan Ini lupa. juga ada IG-nya, namanya Adril Bayhaki. Ada, Jangan lupa follow. ntar taruh linknya di bawah ya. Jangan lupa kalian subscribe, komen, dan like. Sampai jumpa di video selanjutnya. Siap.